Asik. Mantap. Asal jangan pernah engkau hianati, berjanji padaku. Gila napasnya ya. Suatu hari nanti pastikan bercahaya, pintu akan terbuka, kita langkah bersama, di situ kita lihat. Halo, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi di Indo React. Dan di video kali ini aku akan reaction lagi salah seorang penyanyi rock ini. Dia juga pernah ikut acara kompetisi bernyanyi gitu ya, kompetisi vokal. Dan aku pernah reaction abang yang satu ini, namanya adalah Kudin Raffi ya. Nah ini dia pernah aku reaction, dia membawakan lagu Anggapanmu dari Ziana Zain. Memang power suaranya cuy. Di Instagram viral ya 4 bulan yang lalu. Nah kali ini ada yang request, member VIP channel ini ada yang request video Kudin Raffi juga. Ini adalah request dari Bang Fadlam Wasli. Halo mas bro. Halo, salam dari Sarawak. Halo, mantap Sarawak. Banyak rocker-rocker juga di Sarawak. Borneo, nak request lagu Jangan Hianati Aku cover by Kudin Raffi. Thank you. Oke siap bang. Siap. Ini dia videonya, Jangan Hianati Aku, Azlan in the Typewriter 7 bulan yang lalu. Ini mungkin sebelum Anggapanmu itu viral ya. Dia pernah cover juga ini. Ini kayaknya juga di apa? Instagram mungkin ya. Ini asal Johor Bahru ya, menyertai program TV3 yaitu 3 juara, dan beliau adalah juara bagi kategori rock. Nah, mantap. Langsung aja lah kita lihat ya suara power dari Kudin Raffi ini. Yuk. Indo React. Oke. Oh ini musiknya musik karaoke nih, download. Harapan bersama, setiap kau larut dalam hati. Asik. Aku menanti bayangmu kini, kau nyata dalam mimpi. Asik. Memang mantep dia nyanyi lagu ini. Memang rocker ya. Lagu Anggapanmu Ziana Zain aja dia gila power banget. Apalagi lagu ini ya. Mungkin gampang dia nyanyi lagu ini. Mantap. Rasa bila kau tiada, hadirmu mengubah sejuta rasa pedih. Asik. Yang memilih aku adalah dirimu, jika benar itu jangan hianati. Asik. Berjanji padaku, percaya selalu, yakin semua. Oh enak banget. Memang suaranya tuh enak banget cuy. Tone-nya tuh enak banget. Nggak kalah lah dengan Azlan ya. Sama-sama keren nyanyi lagu ini. Azlan keren, dia juga keren nyanyi lagu ini. Memang luar biasa bang Kudin Raffi ini. Mantap suara dia nih cuy. Suka aku. Mereka berkata, asal jangan pernah engkau hianati, berjanji padaku, percaya selalu. Aku bagaikan mentari cinta, menghiasi cahaya kamarmu. Aku pun juga seperti rembulan menemani. Tapi dia ini belum punya lagu sendiri ya Kudin Raffi ini ya. Kalau ada lagu sendiri mungkin keren juga cuy. Kalau dia dapat lagunya yang pas gitu ya sama suara dia, pasti meledak juga ini. Mantap suara dia ini. Power cuy. Ku rasa bila kau Enak banget ya. tiada, hadirmu mengubah sejuta rasa pedih. Memilih aku adalah dirimu, jika benar itu jangan hianati, berjanji padaku, percaya selalu, Asik. yakin semua. Mantap. Mereka berkata, asal jangan pernah engkau hianati,
Gila napasnya ya. Selalu yang memilih aku adalah dirimu. Jika benar itu jangan. Ini key-nya key original cuy. Ini lagunya cuma dihilangin vokalnya doang ya. Ini musik aslinya cuma dihilangin vokalnya doang ya ini. Luar biasa. Powernya Bang Udin Raffi ini luar biasa. Yang nanti berjanji padaku, percaya selalu yang memilih aku adalah dirimu. Asik. Oke, mantap. Ronnie Husain Production TV. Ini Ronnie Husain vokalis siapa ya? Ronnie Husain itu ya? Ada band yang lama itu ya, Ronnie Husain dulu. Lupa aku nama bandnya. Tapi keren banget lah. Untuk Bang Udin Raffi nyanyi lagu ini memang sudah ditebak, sudah aku tebak pasti power cuy. Dia nyanyi lagu Anggapanmu aja power banget ya. Apalagi nyanyi lagu ini makanan dia sehari-hari lagunya ini. Luar biasa, suaranya memang bagus, tone-nya bagus ya. Powernya dahsyat memang. Ya itu kalau menurut aku, kalau dia dapat lagu yang pas untuk dia gitu ya, yang cocok untuk dia, lagu sendiri gitu, wah bakal booming juga lagu dia cuy. Ya semangat terus untuk Bang Udin Raffi ya, teruskan berkarya, bikin lagu Bang, nanti aku reaction Bang. Keren suaranya ya, mantap, mantul. Mantap, guris, menyegarkan. Itu dia tadi request dari Bang Padlam Wasli dari Sarawak. Terima kasih Bang Padlam Wasli sudah request video yang satu ini, dan itu aja untuk video kali ini, cukup sampai di sini aja. Sampai ketemu lagi di selanjutnya. Terima kasih untuk teman-teman sudah menonton video ini. Terima kasih untuk teman-teman yang sudah subscribe support channel ini, dan akhir kata peace, love, and respect for Indonesia. Ciao. Suatu hari nanti pastikan bercahaya, pintu akan terbuka, kita langkah bersama di situ.